Okay na. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك يا أرحم الراحمين. In topic natu', pangannal sin Allah, Al-Hadi. Al-Hadi. Ya, Al-Hadi. So, upama ipangan natu' sa manga anak natu' na butangan sa Abdul Hadi. Ya. In Hadi yan, tumtuma niyu, bukun duun nagsabab, di' kitaniyu maig sa sipat sin hayup. Pasal sin nag-ingan in Allah sa Hadi, nalawa' kitaniyu sa sipat sin hayup. Ya. Hisiyu in karihilan sin Allah sa hidayat, way na pinakadakula' a ni'mat. Sa' in kalasahan ka sin Allah, ya sa tabiya' na dihilan kaniya hidayat. Hidayat, ha? In hidayat, di' itukbal sin Allah sa manusiya' di' niya kabayaan. Di'. In alta', irihil sin Allah ha manusiya' sibu' da kabayaan niya, bang di' niya kabayaan. Ya. Manusiya' di' magsambahayang, irihilan da isab sin Allah sa alta'. Marayaw in kotse niya, marayaw in bāy niya, malaingkan di' magsambahayang. Kaya pasal amuna yan in pinakamalaggu' ha ginhawa natu' ha dunya, usug iban babai, alta'. Way na. Kaya, abnormal in manusiya' di' mabaya' sa alta'. Kaya, malaingkan tumtuma niyu in alta' ha dunya, irihil sin Allah ha sibu' da in nag-ibadat iban wala' nag-ibadat. Way pagpi. Malaingkan in hidayat sin Allah, pagpiun lang. Bukun katan tau. Kaya, in pinakamasuuk a sampul natu', pasal di' niya kalasahan si Abi Talib. Si Abi Talib, amaun sin, duun siya pa in nagbuhi' sa Nabi Muhammad, duun hati niya ha lawm sin bāy niya. Malaingkan pasal sin di' niya kabayaan, wala' niya dihilan, wala'. Miyatay. Ha wala' nakahati sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala'. Ya. Malaingkan, si Abi Talib nakahati, nakaingat, sa wayruun agama karidaan sin Allah. Ya tabi na agama. Pasal tiyap-tiyap mag-lecture in Nabi Muhammad, duun sa iluk niya, kasi in security. Tiyap-tiyap mag-lecture in Nabi Muhammad sa tau Makkah, duun sa kid niya si Abi Talib, kasi in chief security. Makarungug. Miyatay in akal niya sa wayruun agama, tabukun sin Allah, ya tabi na agama Islam. Malaingkan wala' siya dihidayatan sin Allah, wala'. Wala'. Hangkan apabila makahati kaw lang, ka di' ka hidayatan sin Allah, useless. Useless. Pasal in agama natu', tumtuma niyu, in agama natu', in iman pa Allah, tungkasulag. Ibichara mu, pangatayan mu, iban action. Amuna yan in agama. Kaya, hati niya, bichara mu la, أشهد أن لا إله إلا الله, malinis in pangatayan mu, with action. Hati niya, magsambahayang kaw, magdihil kaw, maghajj kaw, magpuasa kaw, laung niya, action. Kaya, apabila bichara lang, atawa pangatayanan, way action niya, wala' hiya kiyahidayatan sin Allah, wala'. Wala'. Kaya, na, mataud na manusiya' biya' na. Allahu Akbar. Oh, malakwan tuud in simud niya magbichara sa agama Islam. Malaingkan, wala' sa action. Allahu Akbar. In tawag duun, nakahati, wala' kiyahidayatan, wala'. Wala'. Kaya na, pasal in shortcut sin agama natu', tū yan. Apabila awn duun malawa', nalawa' ka sa agama. Nalawa' ka sa agama. Number one, bichara. I mean, bichara in, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد. Ika number two, malisin in. Nami ka na hipus in igil, jangki. Wala', nalawa' ka sa agama. Okay, ha? Ika number three, action. Di' pwede magputas yan, pasal di' kaw matawag Muslim. Di'. Hangkan di' matawag in manusiya' Muslim, tu maglapal lang sa أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد. Di' magsambahayang, di' bukun Muslim. Di' matawag Muslim. Okay? Naglapal, nagsambahayang, wala' kimugdan in tindug niya ha agama. Di' da isab matawag Muslim, di'. Di' matawag Muslim. Unu in manga sample niya? Labi da isab manga sample sin magsambahayang, magpuasa, maghajj. Marugaw sa manga sahaba. Si Abu Bakar laung niya nagmurtad. Si Umar damikkiyan. Wala', wala' siya nahidayatan sin Allah, wala'. Ya. Na mataud biya' na manusiya', tumtuma niyu tuud da. Basta in manusiya' ka marugal pa ha manga sahabat sin Rasul, nalawa' na sa passing. Nalawa' na sa passing. Kaya, na kaingatan niyu in yan manga agama, manga grupo dumatung mari katu'taniyu, in shortcut lang. Basta awn grupo dumatung katu'taniyu ka marugal sa hambuuk sahaba. Marugal kani Khadijah, kani Aisha, kani Abu Bakar, kani Umar, kani Usman, kani Ali. Ha? Si Ali lang in kabayaan niya. Laung mu laung. Laung kaw. Bukun kaw Muslim, bukun Muslim. Okay, ha? Yan na, yan in kasikrituhan niya. Bali, in agama natu' na isab, sa in agama, kabayaan sin Allah, na tū yan, tū hadja tū. Marayaw in simud niya, marayaw in pangatayan niya, with action. Di' pwede manga kumput sin manga kamasan, importante maputi pangatayan ku, way kiyasaktan ku, maski di' na aku magsambahayang. Wala' ka-abnormal yadtu agama. Di' pwede biya' yadtu agama. Kaya, awn manga biya' na manga tindug ka. Hati niya, way ra sa laung niya pagsambahayang, importante laung niya maputi. Wa, way ra yadtu. Kaya, mayta' ini? Oh, mayta', mayta'? Ha? Minum aku tubig. Minum ka tubig. Minum tubig. Okay, bismillah kaw. Ito na ka. Okay. Balikan ku, ha. Jagahin niyu sa sarili niyu. Sawpama natipun in tū yan, pagsukul kaw pa Allah, ka Muslim kaw. Kaya, maingat kaw maglapal sa أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول. In meaning sin duwa yaun, nakapustu sa pangatayan. Bali, in meaning niya, shortcut lang. Amuna ini in parsababan taymaun sin Allah in manga amal natu'. Sambahayang, puasa, hajj, apabila makapustu in meaning sin أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Unu in meaning niya yan? In meaning sin أشهد أن لا إله إلا الله, katan-katan hinangun mu daakan sin Allah, ikhlas pa Allah. Way karna' mu dugaing. Ya. Karna' katan pa Allah. Amu in meaning sin أشهد أن لا إله إلا الله. Magsambahayang kaw karna' pa Allah. Ika number two meaning sin وأشهد أن محمدا رسول الله. Hihinang mu in pardaakan sin Allah, sambahayang, puasa, miyamagad sa paghinang sin propeta. Amuna ini, وأشهد أن محمدا رسول الله. In number one na arkanul Islam, kailangan makapasuk sa sala, makapasuk sa puasa, makapasuk sa jakat, makapasuk sa hajj. Ampa taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, unu in meaning sin shortcut sin ashhadu an la ilaha illallah, in meaning niya ikhlas. In pangatayan mu ha paghinang sa daakan sin Allah, wayruun dugaing. Wayruun dugaing. Unu in sample niya? Apabila in ustad kagiyagajian, in pagturu' ibadat. Untu ma, in paghindu', biya' da isab sambahayang. Okay, ah? Na apabila mapinda in niyat mu, maghindu' aku pasal sin. Wala', wala', di', bukun ikhlas. Bukun ikhlas. Way pahala mu sa paghindu', wala'. Wala'. Uri aku gajian, dari aku maghindu'. Way pahala mu, wala'. Way pahala mu. Payta' yadtu, pasal in niyat mu narugaing. Pasal sin. Pagka maghindu' kaw sibu' ri awn iban wala', unu yan, di' ikhlas. Apabila awn, alhamdulillah. Apabila wala', apabila isab. Ya, mamilaung niya ikhlas. Okay, ah. Yan in meaning sin ikhlas. Na apabila magsambahayang sa masjid tarawih, puasa, magsambahayang aku ka, ipasikat pa in manga turung ini iban manga bagyu, di' manga bagu. Wala', wala'. Nawala' sa pamilaung niya bukun ikhlas. Allahu Akbar. Katan daakan sin Allah, amal, sambahayang, puasa, haj, kailangan makapasuk duun in meaning sin ashhadu alla ilaha illallah, ikhlas. Katan sambahayang, puasa, zakat, haj, kailangan makapasuk na isab kaniya in ashhadu anna, unu in meaning, unu in meaning niya yadtu? Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, miyamagad kaw sa aturan sin Nabi Muhammad sa pagsambahayang, pagpuasa, pagzakat, paghaj. Kaya, hangkan yadtu number 1, di' pwede ibutang mu sa number 3, number 4, ashhadu an la ilaha illallah. Di' pwede. Kailangan number 1. Mayta' yadtu, apabila nakawa' mu yan, nakasud sa pangatayan mu, na tabukun na sin Allah in sambahayang mu, tabukun na sin Allah in puasa mu, tabukun na sin Allah in zakat mu, tabukun na sin Allah in haj mu. Apabila nakapasuk. Apabila wala', wala'. Laul lang in makawa', laul. Kaya, yan na. Bali, kunu' natu' makawa' in hidayat sin Allah. Ba'gu kitaniyu sumud duun, kailangan kaingatan natu' kumawa'. Pasal, mismu Allah in namayta' sa hadith qudsi. كلكم ضال. Katan kamu laung sin Allah, manga ipun ku sa babaw sin dunya, nalaung. Laung. Laung. Katan usug iban babai, in sipat natu' di ha dunya, laung. Biya' hayup. Biya' hayup. إلا من هديت, laung sin Allah. Yasa tabiya' sa malawa sa kalaungan, na siyu in dihilan ku sa hidayat. Allahu Akbar. Hadithul Qudsi. فاستهدوني. In kailangan hadja laung sin Allah, pangayu' kamu kāku' sa hidayat. Kari ku itukbal yan, di' kamu. Wah, Allahu Akbar. فاستهدوني. Pangayu' kamu, kailangan laung sin Allah, mag-request kamu kāku' sa dihilan ta kamu hidayat, ampa ta kamu dihilan. Hadithul Qudsi. Kaya, hadisa, كلكم ضال, usug iban babai. Katan kamu laung sin Allah manga manusiya' duun sa babaw sin dunya, biya' kamu karabaw. Dal, way agama. Way agama, way addat marayaw, wala'. Laung niya dal. إلا من هديت. Yasa tabi' laung sin Allah, amalawa sa biya' yadtu sipat, siyu in tukbalan ku sa. Allahu Akbar. فاستهدوني. Kailangan hadja laung sin Allah, pangayu' kamu kāku' sa hidayat. Hangkan na, in parsababan tukbalan kita sin Allah sa hidayat, minit-minit, adlaw-adlaw, dum adlaw, ayaw mu putasa sa sarili mu in duwaa mu, hidayatan ka sin Allah. Allahu Akbar. Ya Allah, panduwa aku ha dan pag-agama mabutul. Tausugan na siya amal na. Ayaw na aku makarap. Duwaa. Sibu' ra in ubus magsalam. Maglingkud kaw. Sung kaw matug, makabati kaw. Maski na hawnu kaw makalingkud, ayaw tuud putasa sarili mu, in mangayu' kaw pa Allah sa. Allahu Akbar. Ikaw ba kita ba kaimportante sin hidayat? Di' taymaun sin Allah in sambahayang mu, o di' kaw makapagduwaa sa hidayat. Di'. Di'. Allahu Akbar. Di' taymaun sin Allah in sambahayang mu, ini pa in sambahayang a pinakaimportante. Tumtuma niyu tuud. Pasal apabila in manusiya' ka magsambahayang sa kimugdan, suruga na. Suruga na. Suruga na, isurukat niya. Unu in dalil natu'? Sa adlaw kiyamat, ipalawag sin Allah listahan sin amal natu', listahan sin sambahayang. Lawagan niyu! Pamaya duun na kitaniyu sa adlaw kiyamat, ka maglingkud na duun na kitaniyu sa, amu ini biya' bistahun. Bistahun na. Hisabun na. Laung sin Allah, in first ha lawagan niyu, papilis, hisiyu-sulatan sa pagsambahayang niya. Pasal kiraman. Pag kita, 95, himinang nakapas in sambahayang. Pass. Laung sin malaikat, "Ya Allah, pass in sambahayang niya." Na laung sin Allah, di' na kailangan in manga puasa, manga jakat aturun, pass na katan. Allahu Akbar. Sambahayang. Allahu Akbar. Apabila na isab laung sin manga malaikat, wala' nakapas in sambahayang niya, wala' nakapas. Na laung sin Allah, katan-katan amal niya, wala'. Maskin tahun-tahun mag-hajj kaw, magpuasa, magjakat, perfect, 100. Malaingkan in sambahayang, 50. Allahu Akbar. Kaya, hangkan na, subay in kada isa katu'taniyu usug iban babai, parayaw niya tuud ipag. Pasal awn hadis, kanu man tahun nagsambahayang maas, maskin hambuuk waktu wala' tiyabuk sin Allah. Allahu Akbar. Kanu man tahun nagsambahayang maas na, narā niya na sa kalaas niya pagsambahayang. Laung sin Nabi Muhammad, maskin hambuuk waktu wala' tiyayma' sin Allah. Allahu Akbar. Laung sin manga sahaba, "Ya Rasulullah, mayta'?" Laung niya, "Wala' kimugdan in pagruku'." Awn yadtu kimugdan in pagruku', wala' kimugdan in pagsujud. Awn yadtu kimugdan in pagsujud, wala' kimugdan in paglingkud. Allahu Akbar. Ha? Kanu man tahun nagsambahayang, maskin hambuuk. Hangkan na mismu laung niya mayta', فويل للمصلين. Mataud na nagsasambahayang ha naraka'. Qur'an in mayta'. Allahu Akbar. Ya. Mayta' yadtu? In biya' yadtu kahantang niya lagi, in first i-check, sambahayang. Sambahayang. Hangkan na special tuud kiyaturun sin sambahayang, special, pinaka-special. Mayta' yadtu? Bukun ini pa ra, ka ini pa kawa'. Katan daakan sin Allah, sambahayang, puasa, jakat, hajj. In katan yan, ini pa ra. Jibril, dama tu. In sambahayang, pakariya si Muhammad. Pakariya si Muhammad, kailangan kawaun niya mari. Amu laung niya Al-Isra wal, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pagdatung pa Allah, na laung niya, "Muhammad, in daakan ku kaymu iban ummat mu, kayman sambahayang kada 24 hours. Kayman." Allahu Akbar. Laung sin manga ulama, sign a pinaka number one a kabayaan sin Allah, ibadat sin ipun niya sambahayang. Kami itu piyataud niya. Allahu Akbar. Ha? Bali, pasal sin Nabi Allah Musa, a malasa katu'taniyu, hihinduan niya si Muhammad. Kada lumawi Muhammad madtu kani Musa, pila? Laung niya, "Kayman, balik kaw." Pasal laung niya, in kaku' duwa ka sambahayang, duwa ka waktu lang wala'. Mataud wala' naghinang. Ya pa kayman yan. Allahu Akbar, ha? Nakapila nagbalik-balik sambil dimatung sa lima. Laung ni Musa, "Balik." Kay in kabayaan ni Musa hangka waktu lang. Makaulung-ulung laung ni tau mu. Kabiya' laung niya. Kadi nila, mataud lisuan. Kaya testingan ku na laung niya, mangud, kamangud niya hi Muhammad. Kaya testingan ku na, in kāku' waktu, maynaat iban بكرة وأصيلا. Allahu Akbar. In kani Musa, mataud pa laung niya in tulibagbag wala' nag-ibadat. Yan pa laung niya lima yan. Laung sin Nabi Muhammad, "Ya Musa, masipug na aku magbalik-balik. Tabukun ku na in lima." Pag-iyan sin Nabi Muhammad, "Ya, tabukun ku na in lima," awn lima tiyung suwara, lima sa hinang, malaingkan sa record, 50. Allah. Wala' kiyakulangan sa. Allahu Akbar. Kada hambuuk waktu. Allahu Akbar. Di' kukulangan laung sin Allah pasal kalasa kabaya' ku hinang ini. Malaingkan, okay na lang lima. Malaingkan di' kāku' in record, kayman. Allahu Akbar. Yan na. Hangkan na laung sin manga ulama, in manusiya' di' magsambahayang, nalawa' sa passing. Nalawa'. Allahu Akbar. Nalawa'. Amu hadja in discuss sin manga ulama, amu in manga lisuan. Awn yadtu magsambahayang sa Magrib, pagdatung sin Isya, wala' na isab. Awn yadtu magsambahayang sa Isya, in Subu, wala' na isab. Discuss sin manga ulama yan. Unu yan? Matawag yan bukun Muslim atawa Muslim. Ya, meaning niya lilisuan. Ya, yan discuss. O manga ulama laung niya, yaun pa sa lawm sin Islam, malaingkan critical in life niya. Critical. Ya, awn na isab manga ulama, na laung niya, apabila istri pa karungug sa lecture, ka, biyadtu ra isab di' kapinda, nalawa' sa passing. Nalawa'. Ya, yan bichara sin manga ulama natu'. Ya. Na bali, in number one, itukbal sin Allah kātu'niyu in hidayat, apabila mabaya' kitaniyu hidayatan sin Allah, di' natu' putasun minit-minit. Dum iban adlaw, in pagduwaa natu'. Di' na kailangan in pagduwaa mu sa ipag-Arab mu pa. Siyamal na iban Tausug. Unu yadtu? Ya Allah, dihili aku hidayat, pahati aku sa agama Islam, panduwa aku sa pag-agama mabuntul, iban manga pamilya ku. Biya' yadtu na lang, ayaw na aku mag-Arab. Allahu Akbar. Ya sa ta biya' nu, mika ha lawm sin sambahayang, amu ini, ihdinas siratal mustaqim. Na di' da isab pwede magsiyamal kurun. Allahu Akbar. Kailangan ihdinas siratal mustaqim. Malaingkan in yan, in meaning niya, nangayu' kaw hidayat pa. Kaya, na apabila, na mayta' yadtu, Ustadz, mangayu' pa kita sa hidayat, nagsambahayang na aku. Nagdungug na aku sa lecture. Masi-masi ra man hidayat, mapinda na isab in meaning sin ihdina. In meaning sin ihdina, mika nagsambahayang na kaw, nag-ibadat na kaw, mabuntul na in pag-agama mu, in meaning niya, ya Allah, ayaw pindahi. Amu ini pag-agama ku ini mabuntul, pirmaminti ya, tap-tap. Ayaw pindahi, ya Allah. Amu laung niya, ihdina. Okay. Pasal mayta', mataud in manga manusiya', tagna' mabuntul in pag-agama, limabay pila bulan, nabingkuk na isab. Simundug. Mataud kaingatan natu'. Allahu Akbar. Tagna', oh, ikhlas, magtangis pa. Allahu Akbar. Ustadz, laung niya, nagtawbat na aku. Way limabay pila bulan, yadtu na isab. Pasal biya' yadtu, wala' tiyabangan sin Allah sa mapirmaminti. Wala', wala'. Hangkan yadtu, pangayuun natu' in mahidayat kita. Pag-ubus, apabila hidayat na, di' na malawa'. Maramu na sa kamatay. Allahu Akbar. Amu na ini duwaa, يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. Amu ini maksud duun, ya Allah, ikaw in amu ini makagaus magpinda sa pangatayan. Ya Allah, ayaw mu siya pindahi sa amu ini malaung. Istidiya siya sa amu ini, duun sa kasabunnalan na pag-agama. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك وعلى طاعتك. Bali, balikan ku, in number one, parsababan, tukbalan ka sin Allah sa hidayat, irihil niya sa pangatayan mu in hidayat, number one, unu, pataurun in duwaa. Pataurun in duwaa. Pasal in Allah, apabila kaw di' magduwaa, marugal kaymu. Yan in sipat sin Allah. Apabila kaw di' magduwaa kaniya, marugal kaymu. Apabila minit-minit magduwaa kaw, kalasahan kaniya. Bukun biya' manusiya' mayaman, mika adlaw-adlaw sumuhun. Yan na isab laung niya in kuwan yaun magpangayu'. Taburi niyu. Pasal diyudug hati na biya' siyumu', in all ari. Allahu Akbar. Katan problema mu, ya Allah, tabangi aku. Kalasahan kaniya. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad. Sabab pakalasahan ka sin Allah, apabila istri ka kumublit kaniya. Yan in Allah subhanahu. Hangkan na kailangan mataud in duwaa sin kada isa katu'taniyu. Allahu Akbar. Na in pagduwaa na isab, ayaw na kamu mangandu' sa imam. Kabiya' kiyarungugan ku yadtu nagduwaa, kiyawa siya, piyapagduwaa. In duwaa niya, اللهم اغفر لي ذنوبي. Na laung sin nakapaligid, amin. Na! Na-scam na isab in manga tau yaun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baran niya lagi nakaruwa niya. Allahu Akbar, ha? Kita' niyu, ha? Yan in parkala' niya. Kailangan ikaw na lang in magduwaa. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha? Ikaw na, apabila anak, iruan niya in maas niya, ikaw na anak, mas mabisa in ikaw anak. Sa siyuru na manga pakil. Tumtuma niyu tuud, mas mabisa in anak magduwaa. Pasal amu in nasabbut sa hadis, ولد صالح يدعو. Wala' niya siyabbut in pakirun يدعو. Wala'. Allahu Akbar. Wala'. Hati niya awn dalil, mas mabisa in anak magduwaa sa maas niya. Miyatay man in maas niya, atawa unu in nahitabu', mas mabisa in anak magduwaa. Tumtuma niyu tuud. Ya. Ika number two. Number two, parsababan dihilan kitaniyu sin Allah sa hidayat. Ya. Pasal apabila di kitaniyu hidayatan sin Allah kapasaran kitaniyu, na di natu' kaingatan in future natu'. Di natu' kaingatan in gana-gana unu in mahitabu' katu'taniyu. Di natu' kaingatan in kunsum. Di'. In nakahati, Allahu subhanahu wa ta'ala. Kailangan in panduun kaniya. Allahu Akbar. Kailangan in pandu' sin Allah kaymu. Mayta', in knowledge mu yan, tiyu'-tiyu' tuud. In pangirab mu yan, tiyu'-tiyu' tuud. Di' mu na kaingatan in gana-gana, kunsum, gana-gana ru, future, sunud bulan, sunud, di' mu na kaingatan laung sin Allah yan. Aku in nakaingat. Hangkan natu' kailangan in duwaa. Okay. Number two. Parsababan madawhat natu', irihil sin Allah, itukbal sin Allah katu'taniyu in hidayat niya. Kaymu sin hidayat ini pandu'. Pandu' sin Allah. Ya, hati niya ilhaman kaniya, sa laung niya, ayaw yan, kabakalaran kaymu. Ini in hinanga, awi laung niya, hidayat. Okay. Hati niya, apabila maglingkud kaw, kaw mag-isip-isip kaw, in gumuwa' resulta sin isipan mu, makarayaw kaymu. Amu laung niya, hidayat. Allahu Akbar. Amu laung niya, hidayat sin Allah kaniya. Okay. Ika number two. Parsababan irihil sin Allah katu'taniyu usug iban baba' in hidayat. Ganahan kitaniyu magdungug sa Qur'an iban hadis. Ini number two. Ganahan kitaniyu dumungug sa explanation sin Qur'an iban hadis. Na bihaun ini, na di' na kitaniyu makareklamo, pasal in kada isa katu'taniyu, awn cellphone niya, isang tuksuk lang, na hisiyu kabayaan mu ulama. Ha? Hisiyu kabayaan mu. Mag-lecture kaymu, yaun kaw nagkulang-kulang. Allahu Akbar. Yaun ka ha lawm sin dagangan mu. Ha? Palaud ka lang sa 100. Na yan na nag-lecture na kaymu ha lawm sin tindahan mu. Hisiyu kabayaan mu ulama. Hati na di' na kaw makada'wa. In yan, parsababan, hidayatan ka sin Allah. Steady awn mapa-remind kaymu, awn mapatumtum kaymu. Okay. Sa Qur'an iban hadis. Okay, hangkan na, in duwaa na isab, na iduwaa natu' pa Allah, اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي. Yan hambuuk duwaa yan, makadihil hidayat. اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي. Ya Allah, hinanga in Qur'an, sa amuna yan in life sin pangatayan ku. Allahu Akbar. Life. Kasannyangan sin pangatayan ku, ya Allah. Ha? Kaw di' ka hidayatan sin Allah, na, pungun mu in Qur'an, kay in kabayaan mu, kalangan sin Tausug. Yan tu, hati niya duun kumasan niya, Allahu Akbar. O, mika Qur'an, na laung mu pakadisturbu. Allahu Akbar. Meaning niya, tuud ta ma-blame pasal wala' hidayat. Wala' hidayat. Kaya, number one, itukbal sin Allah kātu'niyu hidayat, number one, pataurun in duwaa. Tuman niyu tuud da. Hangkan in manga ulama bukun piyanglangan in pagduwaa. Ini rap. Amura ku may piyanglangan na pagduwaa sindikato. Unu yan ti sindikato pagduwaa? Assalamualaikum, assalamualaikum, na nag-imam in hambuuk, na laung sin jamaa, amin. Allahu Akbar. Amu di piyanglangan. Allahu Akbar. Pasal, wala' kimugdan. Na mika biya' tu iruwa sin imam, اللهم اغفر لي ذنوبي, laung sin jamaa, amin. Na siya lagi' naampun in dusa niya, way lamud mu. Allahu Akbar. Kailangan sa Muslim, individual. Magduwaa. Unu isab ba, kaway panghati sin manusiya' paskin pagduwaa niya sa Tausug, siya mal di' maingat. Di' man aku laung niya, Ustad, maingat magduwaa ba? Hangkan na tiyatagaran ku in imam. Oh, na, Allahu Akbar. Pagduwaa na aku sa bahasa mu. Allahu Akbar. Ya, iduwaa mu. Okay, nakuha na tu. Unu in number two? Parsababan karihilan kitaniyu hidayat sin Allah. Allah, masub kitaniyu biya' ini. Masub kitaniyu magdungug sa Qur'an, iban. Allahu Akbar. Number three. Number three, parsababan, ay rihil sin Allah kātu'niyu in hidayat ha life natu' ha dunya. Di' kitaniyu pasaran sin Allah. Di'. Number three, parayawun natu' in pangaddatan natu'. Marayaw in pangaddatan. Allahu Akbar. Marayaw in pangaddatan niya sa maas niya. Marayaw in pangaddatan niya sa bana niya. Marayaw in pangaddatan niya sa silingan niya. Basta marayaw in amu ini pangaddatan niya. Yan na manusiya' masuuk sa hidayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Api pa mataud in pagduwaa, naka-recite sa Qur'an, mangi' in pagdā sa bana, wala'. Way hidayat. Paglubak sa maas, mangi' da isab in pagdā niya maas niya, wala', way hidayat. Way hidayat. Ha? Kambal. Pasal, tumtuma niyu na isab, in pinakamalaggu' sa babaw sin dunya ha awliya sin Allah, arakan niya, kasumba kaniya, pag-addat sa duwa maas. Ya mayta' yadtu, in pag-addat sa maas, dihilan ka sin Allah pirmiyu tulu. Tulu. Di' pa ha dunya iban sa adlaw qiyam. Ika-number one na manusiya' mag-addat sa maas niya, dihilan siya sin Allah sa rizki halal. Rizki, maynu-inu, mayta' ini, di' nunu ini. Allahu Akbar. Amu na ini pagrispitu mu sa maas mu. Allahu Akbar. Apabila na isab way rispitu mu sa maas mu, magkarukaan kaw maskin awn sin mu. Maskin awn bilyon mu, magkarukaan kaw. Magkarukaan kaw. Tumtuma dito. Yan in number one, resulta sin manusiya' mag-addat sa maas niya, di' pa ha dunya, dihilan sin Allah ha rizki, ari niya makaya itungun di' nunu. Allahu Akbar. Kaya, in kabaliktaran niya, siyu in usug iban babai, way rispitu sa maas niya. Tagaran niya na in sigpit sin life niya pa dunya. Tagaran niya na in sigpit sin life niya pa dunya. Allahu Akbar. Ika number two, a resulta sin pagdayaw sa maas, humaba' in umul mu. Humaba' in umul mu. Allahu Akbar. In meaning niya, manga kulang in pagsakit, in umul mu, kayman in umul mu, na laung sin Allah, pasal marayaw in pagdā niya sa maas niya, paabutun 60. Allahu Akbar. Yan na. Three. Three. Kalasahan na kaw sin Allah. Na tiyap-tiyap manusiya' kalasahan sin Allah, surga'. Allahu Akbar. Hangkan laung sin Rasulullah, رضا الله مع رضا الوالدين. Lawagun niyu laung sin Allah, kalasahan ta kamu, lasahan niyu muna in duwa maas niyu. Hadis. رضا الله مع رضا الوالدين. Ulawagun niyu laung sin Allah, kalasahan ta kamu. Ipakita' niyu muna kāku' in malasa kamu sa dum. Na laung niya, "Ustadz, maskin imaas ku di' magsambahayang kapir, huun. Maskin di' magsambahayang kapir, lasaha." Allahu Akbar. Amura kuman, no, bika kapir atawa di' magsambahayang, na ayaw mu rak, ayaw mu agari in bichara niya kaymu, ayaw pa magsambahayang, ayaw mu agari. Malaingkan, ayaw siya pataasi sa tingug, may dupang kaw maas, di', ayaw laung sin Allah biya' yadtu. Maski di' magsambahayang, kailangan respetuhan mu. Amu hadja laung sin Allah, ayaw mu kaagari in daakan niya kaymu amangi'. Allahu Akbar. Malaingkan, respetu pirmaminti. Daakun kaniya madtu pa manga kahuy, pasal way agama. Daakun kaniya manulak madtu pa manga katian. Na laung mu, "Ina', in labi marayaw, magad kitaniyu ha daakan sin Allah." Hati niya panunut, ayaw, dupang kaw maas, di', ayaw. Di' pwede, Allahu Akbar. Di' pwede. Kaya, yan in kalagkusin pag-addat sa. Kaya, na. Ika number 4. Number 4. Masuuk kaw sa hidayat sin Allah. Number 4. Unu in number 1 yadtu? Patahurun in du'a. Number 2, ganahan kaw magdungun sa Qur'an iban. Ika number 3, parayaw din. Number 4, halitu da kasuran in baran mu sin haram. Halian in makakaun kaw sa haram. Tumtuma niyu tuud. Pasal na isab, dumagan in malaikat magtukbal sa hidayat, apabila makita' niya kimakaun kaw sa haram. Ya. Parkala' niya, di' kitaniyu maibug sa masarap a pagkaun, mataud sin, umika in source niya, haram. Duun kitaniyu maibug sa manga pirit, manga unu run, basta halal in source niya. Yadtu in Muslim. Okay? Na, yari kitaniyu bihaun. Ha? Yari kitaniyu bihaun sa pangān sin Allah Al-Hadi. In meaning sin Hadi, in meaning niya, siya in nagkukontrol sa siyu in panduun niya. Siya. Siya in pi'un niya kātu'niyu in siyu in panduun niya sa makapamikil marayaw, makaplano marayaw, makapagpamilya sa marayaw, makabichara sa marayaw. Ha? Amu in laung niya hadi siya. Wayruun dugaing. Allahu Akbar, ha? Hangkan apabila marayaw adat mu, laung niya, "Allah, magsukul aku kaymu." Allahu Akbar, ha? Apabila mahal mu in bana mu, "Ya Allah, magsukul aku kaymu ka dihilan mu hidayatan aku sa malasa aku sa." Hangkan na si Muhammad, mataud tuud in duwaa niya. Laung niya, "Alhamdulillah, magsukul aku kaymu, ya Allah, karizkian mu aku, sa malasa aku tuud kani Aisha." Allahu Akbar. Hati niya pinakamahal niya, asawa niya, si Aisha. Ini yan laung niya, rizki sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kāku'. In meaning niya in pagkasilasa sin duwa magtiyaun, hidayat sin Allah. Di'. Hidayat. Hangkan na yan, awn magtiyaun yan na maghubag in manga usin usug atawa babai, maghubag in manga ngipun niya, manga simud niya, pasal sin suntuk, meaning niya, wala' hidayat sila, wala'. Wala' hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mataud biya' na. Allahu Akbar, ha? Maskin tagpamilya na, iluhala. Wala' hidayat. Wala' hidayat. Kaya, na apabila magtiyaun ka mahiluhala, way hidayat, na awn nagmaasiyat kanila duwa. Awn nagmaasiyat. Pasal, di' malawa' in hidayat kaymu duwa magtiyaun, apabila wayruun nagmaasiyat. Apabila mabuntul in bana, ay, mabuntul in asawa, bingkuk in bana, way hidayat. Way hidayat. Apabila mabuntul in bana, mabuntul in asawa, bingkuk in anak, way hidayat, wala'. In pamilya damay-damay. Allahu Akbar. Damay. Allahu Akbar. Oh, na in usug yaun, nag-itum in tugtug sa pag-ibadat. In bana, in asawa niya yaun, chismosa. Allahu Akbar. Kada adlaw pila uras saguwa' naglawag sa kachismusan niya. In bana yaun nagdara tasbih. Bana, wayruun topic kaymu, wala' hidayat sila. Wala'. Wala', wala'. Wala'. Allahu Akbar. Hangkan yadtu laung sin agama Islam. Apabila in usug ka makaasawa sa biya' yadtu in style na di' magsambahayang, chismusa. Advice-an niya. Advice-an, kailangan advice-an. Apabila matugas naman in u sin babai, italak niya. Pasal mayta' yadtu, damay in ibadat sin usug. Damay. Allahu Akbar. Damay tuud. Damay. Mayta' yadtu, ha adlaw kiyamat, ibayta' sin Allah, ikaw usug di' kaw kapangandulan. Maskin alim pa kaw, di' kaw kapangandulan. Pasal, ini pangandul kaniya in asawa. Allahu Akbar. Ini pangandul sin Allah kaniya. Mayta' yadtu, wala' kiyapangandulan. Kaya hangkan yadtu, umika matugas, di' magkagad sa advice, pila tahun na di' magkagad, in solution, maya ganapan. Maskin ganapan mu, umika biya' damay da isab kaw. Na umika ganapan mu siya ikaruwa biya' yadtu da isab in adat niya, da double. Allahu Akbar, ha. Maka, in meaning niya, in pangan sin Allah Al-Hadi. In meaning sin Hadi, siya in tagdapusa, amu ini, kaingatan niya in marayaw katan, kaingatan niya in mangi'. Na siya in nakaingat, apabila kalasahan kaniya, laung niya, "Kadtu kaw kami di' marayaw." Siya in magkuan, Allahu Akbar. So, upama di' kaniya kalasahan, laung niya, "Bahala ka sa buhay mu." Allah, guidance siya. Allahu Akbar. Yan na. Na tumtuman niyu tuud. Apabila pasaran kitaniyu sin Allah sa hangka sasaat, nabinasa kita di'. Nabinasa na kita di'. Pasal mayta', asal natu' di' makaingat. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Piyaguwa' kitaniyu sin Allah ha babaw sin dunya, maskin hambuuk ilmu', wayruun knowledge natu'. Wala'. Wala'. Bali laung sin Allah, dihilan ta kamu kapital ay pagkawasa knowledge ka supaya malawa' in kaignorante niyu. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. In yan, kagamitan ay pangawa mu sa knowledge. Unu? Taynga, mata, iban utuk. Allahu Akbar. Na laung sin manga ulama, mayta' yadtu nauna in taynga dayn sa? Pasal, laung sin manga ulama, in bata'-bata', pagguwa' niya, in mauna mag-function, taynga niya, Allahu Akbar. Hawlihan na in mata. Allahu Akbar. Pagguwa' sin bata'-bata', in muna-muna mag-function sa anggota niya, makarungug. Hangkan na laung sin Allah, وجعل لكم السمع. Taynga iyuna niya. Allahu Akbar. Pasal pagguwa' sin bata'-bata' ha lawm sin tiyan ina' niya, in muna-muna mag-function sa anggota niya, taynga. Karungug siya. In mata malugay pa. Malugay pa in manga mata mag-function na. Allahu Akbar, ha? Na in utuk, duun na mag-function siya 15, 14 in umul niya. Ma-develop. Allahu Akbar. Kita' niyu hikmat sin Qur'an. Hangkan in Qur'an, wahi, mu'jiza, bichara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turan niya, ha? Pagguwa' sin bata'-bata', muna-muna function taynga niya. Nakarungug. Allah. Ha, hangkan na, وجعل لكم السمع والأبصار وال. Allahu Akbar. Ikaruwa na isab, at tafsir sin manga ulama, mas powerful in taynga dayn sa mata. Mayta' yadtu? In mata, di' niya na makita' apabila awn makatabun, makadingding, makaharang, di' mu na. In taynga, karungugan niya maski unu in nakaharang. Allahu Akbar. Mas powerful in taynga dayn sa mata. Allahu Akbar. Karungugan. Maski unu pa duun in nakabutang, kuwan, kural atawa unu duun. Pag silawak duun ha lawm, karungugan in taynga, malayngkan di' makita' sin. Allahu Akbar. Ha? Kita' niyu in Amu ini mu'jizat, miracle sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, da, mayta' yadtu ini biya' yadtu sin Allah, in pagguwa' natu' sa dunya, wayruun knowledge natu'. Wala'. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mayta'? Pasal supaya kaw makalawag sa magdirihil sa knowledge. Supaya mu malawag. Ka, biya' da isab sikretu, mayta' ini hinang kitaniyu sin Allah malama. Malama. Di' kitaniyu makara duwa karut. Ha, labi da in babai, di' makara hangka karut, malama maligad. Di' siya makakaya sari makatug. Amu in manga sign sin, malama kaw. وخلق الإنسان ضعيفا. Malama. Mayta' ini sikretu niya? Supaya kaw dumayaw. Pasal apabila hinang ka sin Allah makusug, na tumindug ka na kaw sa sarili mu. Pasal makusug kaw. Uy, pasal malama kaw, makalawag kaw, makatawag kaw sa powerful. Ya, tabangi aku, ya Allah, ka malama aku. Di' ka ba? Na dimayaw kaw. Pasal timunay kaw sa powerful. Allah. Malaingkan apabila di' ka tawpikan sin Allah, makakunay ka sa kasibu mu ra. Pasal in panghati mu, amu in di' makarayaw kaymu. Unu yadtu? Makasumba kaw sa manusiya'. Sa kamarupang-rupang pa makasumba kaw sa kahuy. Kay panghati mu taga power in kahuy. Mayta' yadtu, nalawa' in hidayat. Hangkan na critical tuud in malaway na. Kaw mika malaway hidayat sin Allah sa kaymu, na in kapangayuan mu kahuy. In masumba mu sumintu. Allahu Akbar, ha? Bukun sumintu, in masumba mu si mayor atawa si congressman. Sibura kamu, malama. Allah. O manga biya' na. O bukun ikaw laung niya congressman na miyatay na kami. Kita. Wala' hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' yadtu? Nakapasibu niya in manusiya' pa. Hangkan na kailangan tuud sa life natu' sa 24 hours. Halugay sin yari kitaniyu ha babaw sin dunya, halugay sin yari pa utuk natu', kailangan tawagun natu' in Hadi. Ya Hadi. Allahu Akbar. Ya Hadi, dihili aku, maskin tiyu-tiyu lang manga hidayat. Supaya di' aku malawa'. Allahu Akbar. Ha? Hidayat, kailangan natu' yan. Laung sin manga ulama, mas kailangan natu' pa sa bugas iban tubig. Mas kailangan natu' in hidayat dayn sa tubig iban. Pasal in tubig iban bugas, in kasupulta niya lang baran. Baran na, in tubig iban pagkaun, amu na yan in gasolina sin baran, amu ini, uba baran ini. In hidayat, gasolina sin utuk iban matayan. Abi, malaggu' in baran. Amu kaway utuk, kaway hidayat. Wala'. Wala', wala', wala'. Biya' da isab laung sin manga ulama, biya' dump truck, in makina niya multicab. Biya' rin. Malaggu' tuud in kaha niya, ubus way utuk. Awn utuk niya, multicab. Biya' rin in karakan niya sa dunya. Allahu Akbar, ha? Aturan niyu kuna, practical lang, ha? Biya' rin in karakan sin dump truck, in makina niya multicab. Biya' rin. Di' niya marayaw baran. Kaya, hangkan na balikan ku, ha. Ha life natu' sa dunya, usug iban babai, kailangan niya in hidayat sin. Kaya, bali naka-lecture ku kaniyu, unu in pamalabay, pasal di' idihil sin Allah in hidayat yan sa, idihil niya kay magdiri. Kailangan i-request mu. Kaya, kailangan ipakita mu sa Allah, kailangan mu. Kami ini sikritu na isab sin pagduwaa ta bukun sin Allah. Kailangan makita sin Allah, kailangan mu tuud. Kalagihan mu tuud in duwaa mu. Ugaid umi ka magduwaa kaw. Ya Allah, umi ka irihil mu kāku', okay lang. Umi ka di' mu irihil, okay na isab. Wala'. In meaning di' mu kailangan. Allahu Akbar, ha? Yan in sikritu sin tabukun sin Allah in duwaa natu', ipakita natu' sa Allah, apabila di' niya irihil, magkangi kita niya. Ya Allah, di' mu dihil kāku' yan na magkangiyak, ya Allah. Hangkan na, unu pa duwaa ni Adam. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. فإن لم تغفر لي وترحمني لأكونن من الخاسرين. Ya Allah, laung ni Adam, o di' mu aku ampunun. Di' mu taymaun in duwaa ku kaymu. Na aku ini manusiya' nagkangingi'. Khasirin, nagkangingi' na aku, ya Allah. Na, tiyabuk sin Allah. Biya' hāti kabayaan sin Allah magduwaa. Hāti niya makita' niya kaymu, in kailangan mu tuud. Na, kailangan mu tuud. Kaya umika, ya Allah, umika irihil mu kāku', okay da isab. Umika di' mu irihil, okay da isab. Allah, laung sin Allah, di' ka di' niya kailangan. Okay. Yan na. Yan di' tabukun sin Allah pagduwaa biya' yan. Ikamaruwa di' tabukun sin Allah pagduwaa, testing. May testingan ta kunu' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irihil niya yun. Dari kabayaan sin Allah biya' tu pagduwaa testing. Allahu Akbar. Biya' lecture ku kaniyu, in Fatiha, ubat. Laung ni Ustaz Muslim, in Fatiha, ubat. Testingan ta kunu' sa taymanghud ku na sakit. Testingan lang. Di' magbarakat. Mayta' yadtu pasal sin testing. Way trust mu. Allahu Akbar. Tumtuma niyu. In agama Islam ka malaway trust mu kaniya. Na, dalawan aku. Dalawan aku saraan. Kailangan in agama natu', makusug in trust natu', wayruun duwa-ruwa. Allahu Akbar. O manga biya' na. Okay. Bali, in dalil natu' sa Qur'an. Sa kailangan in Allah nag-ingan sa kadiya in hidayat, nakabakan natu' sa Suratul Hajj 54, in number niya, sa laung sin Allah, وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. Sabunnal-bunnal in Allah Subhanahu wa Ta'ala na siya in nagtukbal sa hidayat sa manga tau a manga baraiman. Manga tau a nag-ibadat, wayruun dugaing nga timukbal sa hidayat kanila, tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Naman yun. Hangkan na di' pwede na isab, may bukun si Ustaz Muslimin, di' kitaniyu makahati sa agama Islam. Di' pwede bitu. Di', di', di'. Ya. Apabila awn duun miyuntul in pag-agama niya pasal sin seminar natu', na laung mu, "Alhamdulillah, ya Allah. Kadihilan mu aku hidayat." Ito na nga. Ayaw nu damay pangan ku. Ha? Kabiya' isab in Nabi Muhammad awn hambuuk usug dimatung. Laung niya, "Magsukul aku sa Allah, iban ikaw, Muhammad." Laung sin Nabi Muhammad, "Ay, di' pwede biya' tu. Hambuuk lang in pagsukulan mu Allah, bukun aku." Allahu Akbar. Kita' niyu, in amu in ka-critical na isab sin medyo makasirik ka. Piyagaman sin Nabi Muhammad in usug yadtu namung sa biya' yadtu. Ini pantay mu ku sa Allah. Allahu Akbar. Malaingkan laung sin Nabi Muhammad, "Di' ka magsukul kaw kāku', na magsukul aku sa Allah, mahuli kaymu." Pwede biya' yadtu, mahuli. Hati niya awn mahuli. O kaya di' ka magsukul aku sa Allah, iban ikaw. Di' pwede. Shirk. Subay mahuli. Allahu Akbar. Subay halian natu'. Pasal in manu sikritu sin agama natu'. Apabila maskin in dusa mu kanahipu in dunya. Dusa mu nahipu in dunya. In taud niya. Basta, way ka hadja nakahinang nakabichara sa sirik pa Allah, pagdatung pa adlaw kiyamat, ampunun sin Allah. Yan in sikritu niya. Tumtuma niyu tuud. In dusa sin usug iban babai, nahipu in. Nahipu in dunya, hati niya sobra in taud. Bukun na siya Davao, nahipu ka dunya. Basta laung sin Rasul, wala' siya kiyalamuran sin sirik. Pagdatung pa adlaw kiyamat, ampunun ku. Ampunun ku. Wala' ubali, way pakialam ku laung sin Allah. Basta ampunun ku. Allahu Akbar. Nahipu in dunya. Allahu Akbar. Nahipu in dunya. Bukun na siya Davao. Nahipu, dunya nahipu. Allahu Akbar. Hangkan na, di' kitaniyu, amu ini diya, laung ta ini, di' kitaniyu magkuan, mag-estimate, ha, magbaba-baba sa manga manusiya', kikita' natu' nagmaasiyat. Way na pag-asa mu kana hipun aku sin maasiyat. Ayaw, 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 ayaw. Ayaw. Ayaw, biya' yadtu. Dakula' in ampun sin Allah. Dakula'. Katumtuman in manusiya' nakapatay sa 100, ha? 100, ha, pinakadakula' dusa in pagpatay. Na bukun na siya hambuuk 100. 99. Na nakapikil magtawbat, nangasubu sa imam atu libagbag. "Imam, awn pa dusa ku." Laung niya, "Unu in kasu mu?" Laung niya, "99 in napatay ku." Laung sin imam, "La ilaha illallah. Way da tawbat mu. Way da tawbat mu." Na laung niya, "Ijukub ta kaw 100." Allahu Akbar, ha? 100 na napatay niya. Limawag na isab samigi-migi, awn panghirap sa agama Islam. "Ustadz, 100 in napatay ku, awn pa tawbat ku?" "La ilaha illallah, na way pa," laung niya, "sin madlupin. Suga pa subangan, open na open." Na laung niya, "Nalintas in tau ini." Allahu Akbar. Bali laung niya, "Unu in hinangun ku, Ustadz?" Na laung niya, "Ikaw sa hula' mu ini, kay in hula' mu ini, mataud adik, mataud pala inum. Mangi', kadtu kaw sa hula' biya' ini, kay manga tau yan duun manga ibadat." Na nagmumus na, nagbag na, naging paki na. Kiyatiktikan sin manga pamilya sin piyatay niya. In manaw. Iyapang, iyagpang siya. Haran. Piyatay. Namaw sin manga pamilya sin piyatay niya. Miyatay. Nagdatung in malaikat sa surga' iban malaikat sa naraka. Laung sin naraka, "100 in napatay niya, mayta' di' makanaraka?" Laung sin malaikat sa surga', "Shh, nagtawbat. Nagtawbat." Mayta' laung niya, Allahu Akbar. Damikkiyan nag-discuss sin malaikat sa surga' iban malaikat sa, kay kabayaan sin malaikat sa naraka, kawaun niya, kanaraka. 100 in napatay niya. Allahu Akbar. Laung sin malaikat sa surga', "Ayaw, ayaw, ayaw, ayaw." Allah, dimatung si Jibril naghukum, hiyukum niya. Ka nag-discuss, laung sin Jibril, "Sukurun natu'. Hawnu masuuk siya, na duun siya. Apabila masuuk madtu pa hula' yadtu pagkadtuan niya sa magtawbat, nakatawbat siya. Apabila laung niya masuuk pa duun sa hula' yaun, inigan niya, wala' tawbat niya." Allahu Akbar. Sa history, mas masuuk duun sa hula' yadtu, mangi'. Di' mangi'. Ha! Uga na pasal sin ulung sin Allah in niyat niya ikhlas sa pagtawbat. Way pa nasukun, gipinda sin Allah in baran niya, in sukun tu. Allahu Akbar. Pagsukun, masuuk pa. Na laung sin Jibril, manga malaikat sa surga', kawaa niyu pa surga'. Way pa nakapag-amal. Way pa, unu ba ini? Sincerity lagi' in kita' sin Allah pangatayan niya magtawbat. Way pa nakapagsambahayang, wala' pa dimatung siya. Allah. Hangkan na balik-balikan ku, ha. Di' kitaniyu mag-underestimate sa manga tau di' magsambahayang, manga magmamaasiyat, di', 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 di'. Basi ikaw in peligro. Umika-estimate mu, way na ampun sin Allah sa tau ini, kajula ka. Basi ikaw in di' maampun. Basi ikaw, Allahu Akbar. In marayaw tuud, apabila makakita' kitaniyu sa manga taymanghud natu', manga lasi di' mag-ibadat, iduwaa, "Ya Allah, ampuni dusa niya, dihili siya hidayat, ya Allah." Ayaw, di' pwede mag-estimate diri. Di' pwede. Tumtuman niyu tuud. Pasal, biya' da isab inigan mu sa power in. Pamamamung ku sa, way na ini tawbat niya. Laung sin Allah, mayta' iyunahan mu aku? Basi ikaw in di' ku tawbatun. Allahu Akbar. Jadi, kuwa, di' kitaniyu mamayta' maski unu in nagmamaasiyat, sa maya way na tawbat mu. Wala', wala', di' pwede. Hangkan itu akida natu', ha. Maski unu in pagmaas sin tau usug iban babai. Ayaw mu tuud sa maya naraka na kaw. Di', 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 di'. Wala' pa miyatay. Maski unu na isab in pag-ibadat mu, marayaw kaw, nakahati kaw sa agama Islam. Ayaw mu na isab ibayta' surga' na kaw. Pasal way pa kaw. Basi kunsumate kaw, na yadtu kaw miyatay sa mutil. Allahu Akbar. Mataud biya' na. Allah kiya. Kailangan na. Bali, in hidayat sin Allah katu'taniyu. Biya' way na man oras natu' ini. Awn pa, awn pa. Awn pa oras natu'. 10 minutes. 10 minutes. Okay. In hidayat sin Allah katu'niyu, upat ka klase in hidayat sin Allah sa dunya. Hidayat a general. In meaning sin general, lamud in manga kambing, manga manuk, manga sapi', iban manga manusiya'. Amu laung niya hidayat amma. Kaya, general. Kaya, in manuk, hidayatan sin Allah, maingat maglawag sa pagkaun niya. Allahu Akbar. In manga manuk-manuk, hidayatan sin Allah, maglawag sa. In manga sanam, damikkiyan. Katan-katan piyapanjari sin Allah ha babaw sin dunya, dihilan sin Allah hidayat. Malaingkan hidayat pagkaun. Allahu Akbar. Hangkan in manusiya', way pa agama niya, way pa akal niya, lamud siya sa hidayat sin hayup. In bata'-bata' pagguwa' niya, wayruun naghindukan niya sa biya' ini pagkuwan niya duru sin ina' niya. Apabila isampak mu in simud niya pa duru sin ina' niya, humundung maingat siya, siya, oh, siya. Allahu Akbar. Awn naghindukan niya. Allahu Akbar. Hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapdiun, in bata'-bata'. Hidayatan sin Allah pasal di' maingat magbichara tumangis. Hangkan laung sin manga doktor, in bata'-bata', duwa lang in kausa pagtangis niya. Hapdi atawa awn sakit niya. Masakit in tiyan niya atawa unu ba. Na tumangis na yan. Kaya awn yadtu kiyutkut sin hilam, way nakahati in ina' niya, di' kaya magbichara sa kiyutkut aku sin hilam. Malaingkan, tumangis. Allahu Akbar. Na siya naghindukan niya sa tangis kaw, supaya kaingatan in problema mu. Hidayat sin Allah kaniya. Allahu Akbar. Kaw mikabata'-bata' ka maghilum lang, matay. Allahu Akbar. Kari kaingatan sin ina' niya hiyabdi. Allahu Akbar. Yan in hidayat, number one sa dunya, general. Hati niya common. In manusiya' iban. Unu yan na hidayat? Hidayat pagkaun. Allahu Akbar. Okay? Na. Number two, hidayat sin Allah sa dunya, way na lamud sin hayup, exclusive sa manusiya'. Hidayatul irsyadi wal bayan. Hidayat sin Allah in meaning niya, hidayat, explanation. Explanation. Panghindu'. Okay, ha? Biya' ini, in tawag siya biya' ini, hidayatul bayan. Hati niya in timurun katu'niyu bihaun, hidayatul bayan. Mayta' yadtu, timampal katu'niyu in manga parkala' wayruun pangirab natu'. In tawag duun, hidayatul bayan. Hidayat, ini patampal sin Allah kaymu in wala' mu kaingatan. Okay, ha? Okay. Malaingkan, in yan, di' pa matawag in manusiya' baraakal iban mu'min. Di'. Di' matawag in manusiya', apabila nakakilala na, nakaingat na sa Qur'an, nakaingat na sa daan, nakaingat na sa amu ini, katan parkala' hukuman, di' pa matawag in tau mu'min duri. Diri, diri. Ha? Ampa siya matawag mu'min, umika makawa' niya in number three. Unu in number three? Hidayatut tawfiq. Dihilan na siya sin Allah sa in ingat niya yadtu, hinangun niya na. Hinangun niya na. Allahu Akbar. Implement niya sa sarili niya. Nakaingat siya sa pagsambahayang. Bismillah, hinangun niya na. In tawag duun hidayatut tawfiq. Kaya, nakaingat sa amu ini parsababan ay dihil sin Allah in hidayat niya. In tawag duun sa pag-ingat mu yan, hidayatul bayan wal irsyad. Kaya, okay, umika hinangun mu na in magduwaa na kaw, magdungug na kaw sa Qur'an, in tawag duun, hidayatut tawfiq. Pasal, ini action mu na. Ya, action na. Ya. Na nakawa' natu', in meaning sin iman, bichara, pangatayan, iban action. Ya, malaway action, wayruun puus in iman mu. Wala'. Okay, ha? Kailangan in tū yan. Kailangan. Ya. Hangkan na laung sin manga ulama kaibanan, in iman duwa lang. قول وعمل. Bichara iban action. Ya. Yan in haqiqatul iman, katarangan sin iman, قول وعمل. Bichara iban hinang. Na mika bichara lang, wayruun hinang, na munapik. Munapik. Bichara lang, oh, makusug tuud bichara niya, mapanday, malaingkan kulang sa hinang. Ay, munapik. Di' matawag yan bariman na manusiya'. Kaya, kuwan na tuud. Na, in topic yan, pagdatung sa Hidayatul Bayan. Unu in Hidayatul Bayan yan? Paingatun kaw. Paingatun kaw. Ya. In manusiya' duun, manusiya' duun na duwa in action niya. Pag-ingat niya, iban hinangun niya. Awn isab manusiya', pag-ingat niya, wala'. Kaya, in manusiya', pag-ingat niya, hinang niya, no problem. In problema, pag-ingat niya, wala' niya problema. Pasal in Allah, tuluy-tuluy in lasa niya. Maskin nakaingat kaw, way ka naghinang, kalasahan kaniya. Tuwan, tuwan, dito ra. Maskin nakaingat kaw sa pagsambahayang, pagpuasa, malaingkan way kaw nagsambahayang. Laung sin Allah, kalasahan ta kaw. Malaingkan awn problema. Tiyu'-tiyu'. Unu in problema tiyu'-tiyu'? Nakaingat kaw, way kaw huminang. Amu in problema. Na pasal laung sin Allah, way kaw naghinang, awn tiyu'-tiyu' problema. Na kailangan ubat. Allahu Akbar. Kailangan laung sin Allah ubatan ta kaw. In nakaingat yadtu huminang, di' na kailangan in ubat. Pasal wayruun, way sakit. In problema lang, nakaingat ini, wala'. Awn sakit. Na tiyap-tiyap awn sakit laung sin Allah, kailangan in ubat, pasal kalasahan ta kaw. Na yan in kakritikal niya. Apabila in manusiya' ka nakaingat di' maghinang, amu na yan in tistingan sin Allah, parahan sa ubat, dihilan problema. Dihilan problema. Mabagsak in usaha, matay in pamilya, masunug in bāy. Yan in manga, in yan, ubat sin Allah. Ubat yan. Hangkan tiyap-tiyap katutan niya awn maytabu', nabagsak in usaha. Awn problema dimatung. Lingkud kaw. Lawaga in sakit. Pasal mustahil in Allah magpara sa ubat, apabila wayruun sakit. Na tiyap-tiyap problema, ubat. Tumtuma niyu tuud. Tiyap-tiyap problema sa dunya, ubat. Na in ubat sin Allah duwa, awn mapait, awn maymu. O di' ka makaya sa mapait, da maymu. Ubat katan yaun. Apabila gam timugas in atay mu, gam kaw simulang, piyaratungan kaw sa problema, gam kaw nangisug. Laung sin Allah, di' makaya sa ubat mapait. Subay dihilan sa ubat maymu. Na, amu na in laung sin Allah, dihilan ku na isab sa katan kabayaan niya. Dihilan sa usaha, dihilan sa seed, dihilan sa unu manga kotse, malaingkan masi-masi ra man di' magsambahayang. Allahu Akbar. In mapait iban maymu, in katan yan ubat sin Allah. O di' kaniya makaya ubatan sa mapait. Laung niya, way nagtalab in mapait yan. Ubatan sa maymu na isab. Hangkan na, in pinaka-critical, apabila ubatan ka sin Allah sa maymu karipan maigi sakit, na in sunud na hinangun sin Allah kaymu, tapling. Tapling. Allahu Akbar. Pasal laung sin Allah di' makaya sa duwa ubat, maymu iban mapait, na makin suntukun siya, suntuk hi Tyson. Hangkan na biya' ini mayta' ba, mataud manga biya' na. Matukas naman, maskin unu. Datungan problema, matukas. Datungan maluwag, matukas da isab. Na laung sin Allah, apabila di' na magtalab in duwa ini, na makin tapusun na kaw. Tapusun na kaw. Na amu in laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة. In last ay hinangun iyubat sin kaymu parasahan. Solve katan problema. Malaingkan masi-masi da man di' magsambahayang. Masi-masi da man mangi' adat. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, أخذناهم بغتة. Na, sawpama laung sin Allah ka limandu na in kuk niya kaparasahan na siya. Na ampa namu' laung sin Allah ibagsak sila sa bigla. Down bigla. Pasal laung sin Allah, kaku' in dunya. Allahu Akbar. Yan in parkala' niya. Ha, hangkan na, in pinaka-critical life sa dunya, parasahan kaw sa di' kaw mag-ibadat. Pinaka-critical life sa dunya. Mayta' yadtu, in sunud duun, tapling. Tumtuman niyu tuud. Pasal laung sin Allah, di' kaw makaya sa mapait iban maymu, na makin tapusun na kaw. Allahu Akbar. Na tumtuman niyu tuud, in katan kitaniyu, mayaman, miskinan, pobre, degree, taga rangko. Laung sin Allah, yari kamu katan sa, laung sin. Maskin unu oras, unu waktu ka, ibugit ta kamu, kaya ku laung. Mataud na, hangkan na, istiri sa Quran si apu si Pir'aun. Istiri. هل أتاك حديث الجنود فرعون. Na, mataud in Quran si apu si Pir'aun. Mayta', way na lumabi in katugas niya. Iyubatan siya mapait, wala'. Iyubatan siya maymu, wala'. Na laung sin Allah, taplingan na kaw, laung niya, ubusun na kaw. Unu ini tapling sin Allah kaniya? Dagat. Dagat lang. Ini pakaun siya dagat. Hati niya biya' gikuan siya. Gihagit. Oh, nag-ukab in dagat. Highway. Limabay na si Musa. Laung sin dagat. Labay na kaw Pir'aun. Uy, palung niya, uy pa. Paglabay ni Pir'aun, yadtu ha gitungan sin dagat. Laung sin Allah, pagbalik. Na, nalumus sila katan. Allahu Akbar. Way na lumabi itu kada, di' makaya pasal nagkaiba siya in Allah. Naubus kiyaun sin isda' in manga tau niya. Laung sin Allah, in ikaw Pir'aun na di' ku ipakaun sa isda'. I-preserve ta kaw. Mayta' yadtu? Kaingatan sin Allah, apabila way niya ini-preserve si Pir'aun, na laung sin manga tau, wala' miyatay si Pir'aun katuhan. Timapuk lang, dumatung dasan. Pasal Allah. Mati in Allah. Allahu Akbar. Laung sin Allah supaya malaway utuk sin manga taga Egypt yan. Ha? Na-preserve. Sambil sa guna, yaun da Egypt. Yaun da sa Egypt, ibarat ni Pir'aun yaun. Allahu Akbar. Kasupaya pamintangan, way na lumabi in katugas niya mayta', nakakaya siya mag-claim siya in Allah. Yan na. Allahu Akbar. Ya. Na way ra, sisiyu ra ini tapling sin Allah kaniya unu dagat. Dagat lang. In, unu ba in kwentru niya? Isda'. Allahu Akbar. Ha? In meaning niya, wayruun kusug natu'. Apabila kaingatan wayruun kusug mu, kailangan tumawag kaw sa taga kusug, kasupaya kaw kaawnan kusug. Kaya, na yan, kailangan balikan ku, i-remind ku kaniyu, di' natu' lawaun sa duwaa natu'. Puas sambahayang, malumdum. Pagdungug niyu sa pasal amu na yan in manga duwaa, sigurado tabukun sin Allah. Malumdum, alas 2, alas 3. Oras sin pagbang. Ut sin bang iban kamat. Duwaa na kurun. Kaya, ika number 5, ha ulihan sin sambahayang. Assalamu alaykum, assalamu alaykum. Duwaa na kaw. Tabuk sin Allah Subhanahu wa Ta'ala yan. Kaya, yan in manga panabuk sin Allah sa manga duwaa, manga oras, manga lugar. Balikan ku, ha. Malumdum. Alas 3, alas 2. Ika number 2, amu ini, waktu sin pagbang. Number 3, ut sin bang iban kamat. Pamari katu' taniyu pagdungug natu' bang, sambil di' makakamat, pagduwaa na kaw sa bay mu. Allahu Akbar. Ika number 4, waktu sin Jumaat. Amu ini waktu sin Jumaat, sumakat na ini imam pa mimbar, sambil di' makaubus magsambahayang, pagduwaa na kaw. Number 5, waktu sin asar sambil di' sumadlup in suga sa adlaw sin Jumaat. Waktu sin asar. Hati niya pag-ubus magsambahayang asar, sambil di' sumadlup in suga ha adlaw sin Jumaat. Puspusan in pagduwaa mu. In yan, open in duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kailangan. Okay? Yan in manga waktu, open pa Allah, in panabuk niya sa amu ini duwaa natu'. Na biya' hadtu na in papirmamintihan niyu, اللهم إني أسألك الهدى. Ya Allah, dihili aku hidayat. Iban bana ku, iban manga anak namu', ya Allah, dihili hidayat ha pag-agama ha karidaan mu. Ha? Pasal makaajaib, ha? Aturan niyu ba in manga tau yan na wala' dihilan sin Allah hidayat? Simumba sa batu, simumba sa kahuy, ipanghati nila, amu ini kasurugahan nila. Mataud. Allahu Akbar. Amu ini dakula' ni'mat sin Allah Subhanahu. Ba maaturun mu. Aturan niyu ba kada Domingo, aturan ni San Pedro, manga nahipu'. In katan yan, in pangannal nila makasud pa surga'. In pangannal mismu laung namayta', never, ever makasud sa surga' laung sin Allah Ta'ala. Wala', way pag-asa nila. Allahu Akbar. Basta in shortcut niya. Katan-katan way nagkaagad sa Nabi Muhammad, sa itinudung niya sumagad iban sadlup pa narka'. Maski unu pa klase agama niya. Basta way nagkaagad sa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.